Nili Veterinary Dispensary Asahem along World Rabies Day ke pamanpon. Lakhain kora pho Nilip MEC constituency along Pinichitini Phain corner kep arni Nilip Veterinary Asahem along commemorating World Rabies Day pamanpon lo. Pirthe ke munit monor detle keso se kachelang nang chojikali. Marat mareng aphanta keso se kelang nangji akenang sot binong lo pupen isi marat mareng aphan keso kelang adim do. Lason si areng kelok alampen veterinary pusi pudam lo. Lasi Nilip along ta marat mareng aphan keso se kelang adim dolo. Lasi Dr. Rukasen terang pen ke than pon ke aningkan wang ta World Rabies Day peman pon lo. Lapen rabies pu akiso lake methan ke korlong pensi ingcham chemandeji. Lasi anti vaccine aki joypen pipon lo. Lapen Nilip arat aphan kewang jilang along lapuson thak thak asay along methan aphan vaccine kipidunji aphan than pachini pon. Bangso asay along kacherabdun VFA Divinson Rongphar Chokidar Hemari Teron VFA Dethor Dev Charangja Lapen Pashu Saikhi atum Serdihon Katharpi Musumi Rong Pipi Dimiteron Pi Chongrengma atum pen cherabdun si joning kora ketom ame thanaphan anti vaccine pipon lo. Choki hola pen Philip Tiso Lutikimi News Karbi Anglong.